kènè' rowa. Bâdâ pèra? Bâdâ pèra? Itu. Halo. Ya, torè penaik kemantan. Kemantan kodhu bâdâ pangèwèngnga. Allah. Kak Toyo. Yut. Jhârân 30, Kak, iyâ. Iyâ, korang, korang bârâmpa? 30, kemantan iyâ 30, iyâ. Nah. Sè ngapèng jhughân. Bâdâ. Bâdâ. Soalla sè andi' jhârân, Lè'. Bâ, iyâ, Kak. Ta' ajâgâ kemantan. Iyâ. Ajâgâ jhârânna, tako' bâdâ kaèlangan. Iyâ, iyâ. Otabâ pèssèna, otabâ èn-laènna, sè andi' jhârân mon bâdâ kaèlangan ta' tanggung jawab. Bâ, iyâ, Kak. Harus bâdâ sè ajâgâ. Palo tana èra, kèra namen padi. Ollè amat. Kamantan ajhâlâna ngara-ngara. Kèng salampo jinèng terberese lamet. Salang poji bersolamet, Pak Mos. Kalau jala jamet, lece amat. Papatal burebat kopi ka rebas kopi. Apa cia kamantan sè tello' terpadâ berese lamet, tarètan. Bapa' embu' tarèpon ngabâs, ngabâs aghi. Bapa' embu' torè ngabâs aghi. Soro rebâs parompong dhâjâ. Palo tana è pèngghir jhâlân. Palo tana è pèngghir jhâlân. Palo tana pèngghir jhâlân. Sultan. Sara abâs pong-pong ghi' bâdâ. Kamantanna samangkèn ya tajhârân Pak Mustafa, Pak Kampong, orèng sè ghâdhâ. Ngabârâ mon arèna lè, mon arèna. Ta' kèra sè katèmor polè. Ta' kèra lè katèmor polè-polè. Mon ta' kèra lè katèmor polè. Jhârâ' berrâ' Pak Kampong, rèng sè ghândhâng mon atèna. Ta' kèra bâ'na bulâ katemmona polè. Rèng alè' katemmon polè. Èman, èman, mayu jhâlân. Mayu la. Maon-laonan, maon-laonan. Ayo. Lalaman ka. Maju jhâlân maon-laonan, maon-laonan. Kamantan mayu jhâlân maon-laonan. Mon on-laonan abit samarèya karana lèrè ngoca' 14. Iyâ. Ayo, adâ' sambi poter, ayo, jhârân. Jhârân 30, rè. 30, jhârân. Lalaman bân. Entar ghunong kalarèna bâ' kampong, mon tar nyana ngala' pancilân. Jhâ' ngong-bingong mon atena bâ' kampong, mon Jhârân, Cong, kalowar dâ' bârâ', Cong, yâ. Dâ' bârâ', Pak. Jhârân, jhârân. Jhârân dâ' bârâ', dâ' bârâ', dâ' bârâ', Lè', dâ' bârâ', iyâ. Oke, Pak, ghi, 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 Pak, ghi. Bârâ' kandhâ', bârâ'. Yeay. Bâri' jhâlân, jhârân, dâ' bârâ'. Jai Bina Budaya. Mon tar nya' ngala' pancilân, pancilân ngala' pati. Mon ana' nompa' jhârân, jhârânna, jhârânna caca ati-ati. Yo. Yo. Loi. Loi. Oi, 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 oi. Yo. Yo, Mina Budi. Tèmong trèsno kalè wellasku. Anane mong iki sing tak duweni. Toyo-toyo ngeduli, toyo-toyo nangisi. Kesandung-sandung aku mesakne atimu. Ikepo me tunggal, tak gawe-gawe dhewe. Ra iso ngukur kurang kesadaranku. Kon ono efeke wis, Rek. Kekarepanku yen pancen dadi siji, iso ngrumat lan ngaturi. Tipe-tupati, toron ka wajud, wis kesusu mutusi. Aku sembrono, mera sepiro, mara dadi perkara. Nanging rapopo, kedulo-dulo, dadi tulisan kanggo cerita tuwa. New Wina Budaya, Artis Production, SM Audio. Goyang dong. Taser, taser. Sandung-sandung aku maksane atimu. Kapok me tumbang tak gawe-gawe dhewe. Yen pancen dadi siji, iso rumet lan baturi. Teken peso nganti petopati, durung kawujud wis kesusu mutusi. Aku sembrono, ra sepiro, nganti perkara. Nanging rapopo, kedulo-dulo, dadi tulisan kanggo cerita tuwa. Anane mung tresno kalè wellasku. Anas. Coba, coba, coba. Apa? Mana, Bang?